Saludi e bene agataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oindì otu de su mesi de Donniasantu duasmillaedexiotu, bieus ita acuntessiri. S'ora de su scàpiu, in antis, in Igrèsias, is carabineris de su logu ant aciapau un'òmini de sessantaduas annus cun s'incurpa de fuida de sa corra 'e domu. Fiat ciaciarrendi cun atras personas a che sa statzioni de is trenus. Su tziu est una cara nodia po is guàrdias chi facioras is otu e mesu de primu noti Oru 'e is fainas de guardiania cosa insoru ant agatau s'òmini arrexonendi cun is amigus. S'òmini dd'iant firmau s'annu passau cun s'incurpa de ai puntau fogu me in su padenti. Su tribunali de Casteddu dd'iat donau sa corra in domu, is arrestus domiciliaris, a che domu sua, chi istat a unu chilòmetru de sa statzioni, cun su permissu de bessiri in su meigama po unas cantu oras. S'òmini dd'ant torrau in domu in abetu de su processu po diretissima. Règulas noas po sarvai is arritzonis, arritzonis de mari, un'atòbiu intre piscadoris e s'assessori a s'agricoltura Pierluigi Caria pro deciri su calendàriu de is fainas de pisca. Sa 'udidura at a primminciai su cuindixi de Donniasantu e at a dèpiri acabbai su cuindixi de abrili duasmillaedixannoi. Sa lìnia est giai sa matessi de s'annu passau, smèngua de su prodùsiu, smèngua de is oras de boddidura e afortiamentu a sa batalla a s'abusivu. S'at a podi piscai dae seti oras de mengianu finas a sa una, francu su domìnigu. Prexau s'assessori Caria poita is sceras pigadas ant donau resurtaus de importu a tretu de calidadi e proita funt decisionis cumpratzias cun is traballadoris de su tretu matessi. Po s'imbènniri funt cumpudendi fainas po torrai a popolai sa spècia, fainas po spainai sa connoschèntzia de divietus e de su traballu de pisca e atras averaras po batallai s'abusivismu. Sa chistioni RVM, un'atra tucara a Roma po is assòcios chi funt batallendi sa chistioni RVM Domusnovas. Sa tenta fiat cussa de aparai is chèscias che su Quirinale, innui funt arrexonendi a pitzus de is barrancus de custa istòria, de una parti sa cummissa de s'Aràbia Saudita, dae s'atra totu una filera de leis intre italianas e europeas chi iat a vietai su cummèrciu de armas. Ma is chesciadoris no ant lòmpiu su palàtziu de su presidenti ca ddus ant firmaus a in antis. Aici ant furriau sa manifestatzioni me in d-una pratza acostigara. Is tzerriaras abarrant is pròpias ancora, firmaus sa fàbrica de is bombas, Su slogan chi at arretumbau finas a oi a in antis de is ufìcius comunalis de Arruga Isonzo in Igrèsias, aundi ant aparixau una manifestatzioni noa po preguntai a su Comunu de non firmai sa delìbera chi at a permìtiri s'ismànniu de sa fàbrica pro sa produsidura de cincumilas de oi in dì a cuindiximilas de bombas. Matoni de làdiri dae su connotu a su benidori de s'edilìtzia. De su connotu de su làdiri a s'edilìtzia in die de oi. Est sa cunferèntzia internatzionali Abitare la terra chi custu cenàbura noi de Donniasanti s'at a presentai in Bidd'e Massajus, un'atòbiu aprontau de s'assòciu Città della Terra Cruda chi traballat che mèdiu intre is territòrius e is siendas de sa filera. Intre de is arrexonus ddoi est s'amparu de su patrimòniu architetònicu e s'istùdiu de is tècnicas modernas de sa bioedilìtzia cara a su benidori. Unas cantu espertus ant a presentai is noas chi ant essi arricidas finas de s'amministratzioni regionali cun misuras dedicadas a s'aconciamentu a nou e a sa rigeneratzione de domus fatas a làdiri. In prus est a programma finas un'àndala turìstica de is domus de Sardigna. Eventus a in giru, cras in Igrèsias, a che sa Biblioteca Comunale Niccolò Canelles, ddoi at essi sa presentara de su libru Diario di una timida, scritu dae Simonetta Tilocca pro Palabanda Editzionis. At a incurai sa presentara sa dotoressa Clara Congia. Su libru est unu romanzu de amori e de is peleas cosa sua. Sa protagonista at a dèpiri scioberai intre cunventzionis socialis o su de bìviri sa vida chi at bisau sempri po sei. Atòbiu in sa biblioteca custu merì giòbia otu de Donniasantu dae is seis oras de merì. Noas acabat aici, si torraus gràtzias po su scioberu, abarrai cun nosus po is bessidas imbenientis. A s'intèndiri luegus, adiosu.